Hola, ¿qué tal? Les muestro el taladro neumático a 90 grados de la marca Würth. Es un taladro de 1400 revoluciones por minuto. Por la parte de atrás tenemos un selector para girar hacia la izquierda o hacia la derecha. Tenemos un mandril de ajuste rápido. Es un taladro especial para las áreas reducidas, para las esquinas. Ya lo venimos utilizando en el taller. La verdad que está espectacular. Si quieren saber más, si quieren conocer su precio, pueden entrar a la página web wurth.com.ar.